nyelar. Dapat ini bong besar. Kita dapat paru kuning lumayan. Kita buat umpan. Bismillah. Kayaknya umpannya besar. Lumayan kan ini. Ini kalau besar baik kecil. Strike lumayan. Lepas anjir. Oh. Pas. Ikannya kecil kayaknya. Ikan kecil. Tahu besar ikannya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nice. Mainlah jadi nyelar. Dapat ini bong besar. Kita dapat paru kuning lumayan. Kita buat umpan. Sangkut. Ini mau sangkut. Tarik tadi mau sangkut bah. Tarik. Hai, tarikannya. Kaget aku ya. Bisa dibiarkan nih mancingan. Apa lagi? Rezeki tadi.
Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Mana ada lagi dia? Kecil ikannya.